Ma ütleksin, et see on isegi suurem, kui sa kirjeldasid, aga see ei ole universaalne. See kehtib parempoolsete populistlike režiimide kohta, kus kogu võim on koondunud valitsuse kätte. Nad propageerivad ideed, et valitsuse tegevusele peaks olema väga vähe piiranguid, kontrolli ja tasakaalumehhanisme ning nii edasi. Ja nad hindavad lojaalsust üle kõige muu, sealhulgas asjatundlikkuse. Ja tõepoolest, asjatundlikkuse ideed nähakse kui mingit targutamist, midagi, mis on seotud eliidiga, midagi ebademokraatlikku ning töö tegemiseks on vaja tavalisi inimesi. Ameerika Ühendriikides loodi riikliku luure direktori ametikoht pärast 11. septembri sündmusi, kuna uurijad leidsid, et paljude Ameerika luureagentuuride vahel valitsev kaos ei olnud kasulik. Keegi ei saanud üldpildist aru, see on surmtõsine töö. Ja peaaegu iga eelmine direktor, Paul Siegberg, veidi vähem, viimane Trumpi poolt ametisse nimetatud, aga neil kõigil oli mingi strateegilise, sõjalise või välispoliitika, riikliku julgeoleku kogemus, arusaam, mida austati. Et see on tõsine töö, mis peaks minema kellelegi, kes suudab seda hästi teha. Mida peaksid ameeriklased järeldama sellest, et Trump nimetab ametisse 38-aastase kinnisvaramehe, kelle peamine tuntus tuleneb sellest, et ta on üks lojaalsemaid annetuste kogumise korraldajaid ja funktsionääre. Et tegelikult pole asjatundlikkus oluline. Ja et riiklik julgeolek polegi nii tähtis, ainult lojaalsus Trumpile loeb. Ja jah, me näeme seda veikel. Israelis pole see ainult Kopman, kes pole lihtsalt Mossadi taustata. See on varemgi juhtunud, aga tegemist on inimesega, kellel on konkreetsed luukered kapis, mis on tekitanud palju kära tema sobivuse üle sellele ametikohale. Ja me näeme seda ka täna uuesti. Riigikontrolöör valiti täna Knessetis. Opositsioon esitas endise ülemkohtu kohtuniku. Jumal hoidku, ta on kvalifitseeritud ja isegi konservatiivne. Konservatiivne kohtunik nimega Elron. Netanyahu esitas riigikontrolööri kohale oma isikliku advokaadi, kes uuriks tema valitsuse tegevust. See oli nii naeruväärne, et isegi kui teise vooru hääletus oli salajane, sundis koalitsioon väidetavad seadusandjaid end salajasel hääletusalal telefoniga filmima, et tõestada, et nad hääletasid nii, nagu neilt nõuti. Sellest sai skandaal, mis nüüd põhjustab kaebusi samasse ülemkohtusse. Jah, nii viidki meid täpselt järgmise loo juurde, mida me hakkame vaatajatele lahti seletama. Aga ma tahan sind tänada, Dan Perry, et olid siin stuudios ja andsid ülevaate kõigist neist arenevatest lugudest selles piirkonnas. Hindan seda nagu alati.